Eurocity train 130 from the next station, Shiba to Hong Kong. Scheduled arrival is 26, now arriving at platform 5. Please stand behind the yellow line. High-speed train services 26, 25, 23, 26, 21, 28. Ricordiamo agli utenti che il treno è 13008, Trenitalia delle ore 16:30, proveniente da Portogruaro Caorle, è in arrivo al binario 7. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla. Il treno regionale veloce 16:58 di Trenitalia, proveniente da Venezia Santa Lucia e diretto a Trieste Centrale, delle ore 16:34, è in arrivo al binario 5. Attenzione, allontanarsi dalla linea gialla.